Se ke qetile gape le wena thata ausi. Ha ke sekolong. Askis Ha ke sekolong mama. Nahana se ke le busy ka di home economics ke a pheha. Nna. Mama she ha o ntse hantle. Nna pheha. Ba kula ngwana right. Wena African trash. Mama nna. Yo, mama ha o le totla mo tsamaya. Ka mona ke ha ka tla ba. Oh, Dios. Ka go ngwana ka ile go jalo wena ba se sekolong. Mama nahana fela nna sekolong. Se ke le busy ke chef ke busy. Mama hle se ke pheha. Just imagine home economics. Yo, mama nahana accounting. Tina service struggle about they're making a fortune. Imagine mama must care for the fortune that But then let's look on a positive side. Kabang and like billboards. I'm a fan page, I'm making Interview. Kosiano. Oh, that life game. Email. Kena. Email. Yeah. And mama understand. You know but then I'm trying to send you Jenny. You Jenny and that's when I'm taking this school and says you. Mama tell me school mother. Just had a years no years of put it. Someone sings like chef. Okay. Tina say akula phela. Ha. Some artist. I can't go stop and make it. Yeah, must some check. Yeah, must yo. Joey, kolege ya mama. Batho ba ka batho ba imi meketse. Joey, ile ya fana di hak. Oh, ntimi ka di kweta. Ha ebo meketse banka ka. Joey, ngwana ka. Ha ebo. Ka mokenya ka ga koloi. Joey. Joey, motimo. Ke tse jwa. Hai, ke hlaye. Ke tse jwa. Ke o mme wa Kim. Wana ke tlo ke bo mamba mo nkileng. Wana ke batse. Putle, ke ska senya nako. Ske ska. Jo. TKB, did you know that I actually lost and I am running out of dealers? Now, to avoid that, I think we need to use young blood, fresh. What? First of all, don't raise your voice at me like that. You seem to be forgetting that I'm still your boss. Second of all, for the fact that we're dating or whatever we are, I don't know and I don't give a damn. I'm still your boss. Don't do that. I hear you, Queen, but I don't support the fact that you're going to use young children for this job. I mean, this job is a tough job. That needs real men. Real men, I hear you.
Do you know that they're irresponsible, stupid, and dumb at the same time? What do you call that? Really? Queen, come on, Bana. Seriously. Stop staring at me like that. Speak up. Damn it. That's it, I'm sitting down. Come on now, come on now. You're 100% correct. I have indeed lost a lot. Now, do not ever oppose my decisions until you give me a solution. End of discussion. My slides. Kitiki. What's up, Omar? Man, can I stress nyana? Mana o ntjwetsa ka bo mathene today o kopane le bana ba idare ba sebedisa as a drug deal. Now o pretend as if ka production ke ya se ha. What do you mean? Mose ke ngwana wa mtsiba mose. So what ntjwetsa ke support ntwe yo? Come on. Okay, ke tla support there. No, okay, sharp. Sure, top, sa ka bua soon, sharp.
Jana sana kukukalia afela ka bed. No. Okay, like, I'm excited to be. It's a woman signal. Dumelang. Dumelang hle Bobo. Hallo Bobo. Oh aya. Hle re kopa botsa nka re lahlehile. Re batlana le ausa bitswang ka hore ke Queen. Le bo mang le batla go? Oh nna ke nna Karabo and the OT Kim ke mokgotsi wa ka. Karabo. No nna telle. Okay. Bisa ka Miss Queen. Oh abuti wa tseba ena ke nna re botsitseng. Wa tseba ka. Apa le la telle mputi la. La telle. Boding. Woza. Woza. Ka le mo pedi. Tsela Kumba pa ya yo. Sa go pa le stapeta chi. Woza. Kumba pa ya yo. Ayabe. Tsa ka ka ba le. Go te ya ke man. Ngangeni la. Inkinga yakho yini? Lo ambona ukuthi yilapha beziphethe inkunzi. Inkunzi. Lo man lo manje ngimbonile phela uze kanje kimi. Nini manje ukhuluma ngani? Befana basithathela amafoni. Badele basuke ebuyitumelo baza ngapha. Hayi noma sokusiwani lo bhuti lo uyi mina ngingeni la. Kima manje wena sengathi usukela abantu uyenzeni ubhuti wabantu? Mina ngidobe sibheke ngene ngakhona uyabonisa ukuthi uye man uya asami sobuya kusasa. Maybe bese bazowasha le moto bezayibasha. Maybe kusasa bazobhanya khona manje phela Okay, yes. Imdala. Ke bona mna. Tsale ba batlandi. Ba batlana le Miss Queen ke tseba ba ibisa ka ba ke bona ka sepata hape marana. Ka ba tlo jella ba bana ba ska tlo yi. O mane ba bina mara. Ba ska tlo yi bana ba se. Kumba faya yo. Ka khola ma popcorn. Ba shema. Ba ngwana ke dinu 1 2 3 wena. Ke dinu wa mdala. Sakisele sisihle wena. Andiwe. Bana ba iketsa di Miss Precious wa bo. Mara ba ska tlo etsa mna batla nyoko rona. Di magata fashion show. Bona ba ketsa tšhelete mina. Emdala ba ma ke tlo di tsanga. monna ke tse se ba se ba mona na ba bua ka go rona ba ne ba tshwara po mda wa bo. Aba ba tlo kena bitso la rona. Mara ka gola ba tlatla neng wa bo. Jetsa Miss Queen go ke bana ba ba veile ba itse keng bana le doubt ka go seng ka ene wena tsa mo jetsa Miss Queen monna ke topola mapopcorn bra wa ndala etsa jwalo ke topola mapopcorn bana ba ba tswela siko ko ba fiti bra wa ka ja o
Hi, ladies. Oh, sis Queen, your house is so beautiful. Yo. Welcome to my house, ladies. Would you like anything to drink? No thanks. Okay, feel free to ask me of anything you'd like to have. Anyway, let's get straight to business. This is how it's gonna look. I'm gonna call the producer for you guys, but right now he's currently busy with an album. Give me just a few seconds. TK! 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 That's our producer. Yes, that's it. Hello, ladies. Je dis que Emma Tengano, il a raté, il a caché la sélection. By the way, il a musique que je. A cappella. Wow, what a restaurant. Tu chapa, tu bipé. Il a something. Can we go discuss something? Sorry. Mina ngiyithembi into lena. Awuyithembi yanti, labantu abazosiza sizofeza amaphupho wethu. Hayi Karabo. Keep a film batho basabatsele. And then they won't want nothing in return. Baba sheba mphela bathi bona unana abantu batla ngokuna kuna sina next. Don't start dating you. There's danger ahead. I mean, why basakabonisa studio sales sabona? Wena thana kabucabangela abantu lezi snacks. Hayi, Yabona mababuya from that so-called studio, I'm gonna question them a lot. Whatever. You know that little brat called Kim? She's irritating me. I don't like her. She's starting to make that dumb one clever. I think we need to organize something. Kimona, relax. Get la zama something. Okay, cool. You know what I did? I texted one of the guys. They got something planned too. But then I hope you're not gonna kill her. I don't want to go to prison for it. It's not happening. No. Get la kidnapping. Madame kidnapper ba felet. So I'm kidnapper for a week or a month. Okay, cool. Let's go back that side. Yeah. Before I suspect them more. Yazi, futhi ngifonela uNeketi. Maybe lento lengifila uyayifila because wena angazi. Uyayifila. Ngiyayifila. And kube bekakhona bekazoyifila naye. Uyathanda ngisulela abantu uyayifila. Ngizomtshela ke wena. Looking for this. Yabona. Ke phone ya Moketsi mose. Uyasaka phone ya Moketsi. You know what? I've got your stupid friend. What did you do to him? Mapilo wetsa la ngantante mo. O baka eng? Oh, cool. Now what you should do is listen to me and listen to me carefully. In order for you guys to see your friend, you guys are gonna work for me. For you. Washing, cutting, anything. We want to see our friend. You guys are gonna bring me money. Bring you money. You guys are going to supply my drugs for me. And Oh my God! Oh my God! Usas. I don't have time to play. drugs. And you guys are wasting my time. So, you're going to work on my terms. My terms. My rules, my terms. Like drugs, like. Drugs.
Hayi, khona ngithanda i-drugs. Sir, what is happening? Ke na le sepano What is wrong? bana ba ba sokodisa ba sona. Aba bua hore ba o kae, ba bua le mang, ba bua fela. Ba ba thibelang. I don't peel a potato twice. Okay? Like I was saying, you guys need to do what I say to get what you want. I'm kidding, ladies. It's April Fool's Day, ladies. I was kidding. You guys are too young for this. You look too sweet for it, so you know what? Organize transportation for them to go home. Bye, ladies. Sir, what is wrong? What is happening? Ke na le sepano for lona. Ngata re feletse meditse ka Black Crown. Yes. Cut! Don't get your full party kids for this Maobane e thotse SMS e tswa ho Moeketsi ka taba ya producer o tshwanetse producer o file di-details kaofela le address ha re fihla moo re thola ausona a re ke producer o tlo re thusa hore re be di-artist ha re fihla Kim o try o letsetsa Moeketsi phone ya Moeketsi e ringa ho Queen o re tsa bo kena nkile Moeketsi ha qeta a re ho rona in order yena a kgone ho lokolla Moeketsi tlamehile re mosebelletse re exe di-drugs rona ra hana ha re hana a re kgutlisa o kgutla ba rona ba theosa nna monana no ba fitile le Kim ka koloi ba tsamile ba monkile
Ba monkile mama ba monkile. Wa di patlo mbula ya mo. Wa di patlo mbula o tla etsalang le nna ke le tse ke tshwile ba tlo nlata. Ya ba monkile ba monkile. Queen yo ke ena nkile ngwana ka. Ya le moketsi. A ke re le lo khala re khalmela batho. Wa di bona ha di tla morao. A sena go ya bua ka se wa re go tsa mo moketsi go mo tsa etseng ka ena. Ke tla mela o re re mo. Ari ya mama. Mama lona khala re khalmela. Ari e ka nnete so nna be ngwana ka le mo fela. Yo. Di box le batla mo. Ha ne ke no sna le box mo na. A swela ke neng le lona. A se nna. Jale wa tsala. A ke se bi mama. Bula ka mo re bona. Ke se pasa mo eketsi. Bambula ile ke se pasa mo eketsi sena. Na we le meketsi ka nne tlo tlamela tsela ka sena. Ha re yo me meketsi mo montsha sena. Shona we. Maji tlamehile re shesheng ke ka thola message da maji tente ke keng nka re magata a tseba ngone go tlomisa Fanda Bailey da Queen ka go tlamehile re change re mise sono go vatere da wa bo go se go thasa ya da maji tangwano a batla re phakise mo tlamehile re sheshe sono go nka re ke price do batla dipaya price sono ga se Fanda Bailey price shesha baba Aska khathala mdimo. Lamba sa ke be ile ka kisa. Sure. Hey. Oh. Coco. Batho, ma ke bila ke na matha kana kana le hemela hodimo ke nna mosadi. Mosadi. Ntho e qetang ho etsahala. Se ke qetang ho se utlwa le ho se bona. Se tla o makatsa. O go ngwana go na o utlileng. Moketsi ba mo kidnapile le Kim. Ba bankile. Meketsi. Me ke se ke ga isala tsamaya a ya kwa Gauteng kwa jole ba kopane ka ene. Ke producer ne ke tsa producer o sona na se producer. O ma o nkile Kim le Moketsi ba kidnapile. Ha ebo. Mosadi bona hle. E se e mo se pasa ngwana ha bona ba se gabetse go haketse ngwana kapa ba mo hlabile kapa ngwana ba one ba o chipuritsa kapa jwa jwang tshwana ya bona ya sekgowa Mameketsi Mameketsi Re tlo etsa jwang? Fonela ambulance mo ambulance tla etsa wena o ntse bona go motho se iketse ke eng ambulance tla etsa tshwana Mameketsi we Dapat sama ayam.
Boys. Let's span the boys. Sure, okay, sir. When I find us in a so cheese again. Sure. Let's see shady, though. Your federal salon, so I'm not buying to another Tolamoya. Skiffing and You got speed, sure. You bought us salon, that you. Yeah, hi, Kashi. Mami, tu tô bem, velho. Eu tô dizendo que vamos ser, velho. Mas eu ai, eu vou mamar ele. Tu tô só lui, né? Não se azar na gente tu que é speed. Vai com ele tá tudo filho. Não, na verdade cheira isso. Tu pode ser aí nas proteínas. É mamãe. Run for your life, Uphumaphi wena? Wenzakele ngomeketi. Uphumaphi angazi ukuthi umeketi uphumaphi? Umeketi ngizama ukubuka. Ithi mbizo anti kameketi. Ntombi. Khoza ngapha. Bona mntana. Ma ukuphi umeketi? Wenzakele ngomeketi. Ntandazi intombi namntanami. Kushiwo nje nansi ileta ibhalwe igama lakho. Khoyifunda. Dear Kim, I'm ashamed to show my face at my mom's funeral because I feel responsible for her death. And to you guys, I can't face you. I also feel responsible for everything that has happened to you. Your kidnapping and your struggle to find music producers. I hope you guys forgive me. Where I am, I'm at peace. Please go back to school. I love you guys. Moeketsi. Umeketi ngeke sabuya. Umeketi uhambile ma. Mntanami angazi. Njengoba incwadi isho mntanami angazi. Umeketi ngeke sabuya. Uzabuya mntanami. Uzabuya. No. Ntombi. La ntwana yakha. Ngeke ngizombona ma. Asikisi uzabuya. Asikisi la.
Sebethi baqedile ngawe ebusuku afike useni ubamandla amasha. Hallelujah. Hallelujah. Today bazalwane ngikilime ngeCBC kasisinomtsukumente Matsiliso Maseko. Hallelujah. Amen. Today we are here to celebrate her life bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So without wasting time, Ketlobitsa Ntate Kaufu abuye ka chapel. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Rikeni morena le modimo wa Israel tshebeletso morena le modimo wa matla ohle le ngwana ha morena le modimo o mmileditseng ko ho wena morena le modimo wa matla ohle jwale morena le modimo wa Israel ho seng ha letsatsi morena le modimo wa matla ohle ra mo atametsa bonamelong ba maoto a hao morena le modimo wa Israel nako ke yone le motsotso ke yone morena le modimo na le family morena le modimo wa Israel na le sika le ditsala morena le modimo wa Khisani morena le modimo o ba khothatsa morena le modimo wa Israel o ba etsa hantle ka le bitso le matla le bitso la ntate le la mora le la moya gana le la nyong ba kwa le jana ka sina botlhofo. Amen. Amen. Hallelujah. Re le bua thapelo o tswa ho ntate e tirela tse le Bibele ya tshuri ntho tsohle re mo meme ka thapelo. Amen. Amen. Hallelujah. Phuthe ona go yona tje le kopa sefela o tswa phuthe o mane hanyane fela. Hallelujah. Amen. Amen. Kuyeyedwa onokubongwa kuyeyedwa onokubongwa kuyeyedwa onokubongwa kuyeyedwa onokubongwa alibo bekamalaki alibo bekamalaki alibo bekamalaki alibo bekamalaki kuyeyedwa onokubongwa kuyeyedwa onokubongwa kuyeyedwa onokubongwa kuyeyedwa onokubongwa alibo bekamalaki alibo bekamalaki. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sa re hlabolla pelo se fela sena. Hallelujah. Amen. Ke ya ka nyoruwa. Amen. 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 Jesus. Le thabile bazalwane. Lentswe le re thabe moreneng. Hallelujah. Amen. Ka matsatsi a re thaba moreneng. Amen. Re tla o tsisa family. Hallelujah. Amen. Ke tlola pele ka program ya rona. Jole ke tlilo bitsa mogotsi wa Sinontshukumente. Mogotsi tlola ke Mataba mme Mataba nyolowa ausi o re fa qaqanyane ka mufu. Hallelujah. Amen. Jesu ke morena. Amen. Jesus. Amen. Dumedisa batswadi ba ka. Ke mona ke le mogotsoane ho Ntsukumente. Nna le Ntsukumente ne re ntshana seno jalo ka bagolo. Ntsukumente o nana le bothata, o nana le sekiena ya lefu le nana la pelo batswadi ba ka. Ntsukumente
lefu lena le mo tseditse mme ne ke mmona mehla le matsatsi no ntsukumente bothata ba ye bo boholo ne le ngwana ona wa hae go thweng meketsi ha ke no dipata batswadi le ka seno ke tla ne ke tshwe ke re no ntsukumente ngwana ona o na mo hlopha moyeng no ntsukumente ha na taba le nakonyana jwale modimo santsane le modimo batswadi ba ke rata go lapa la bonontsho komende tshidisehang modimo se wa se entseng ha se ka go bana sa le gati ka o tshotshena ke rata go ka dula fatshe ke le Haleluya. Amen. Le bo mantswe matshidiso a tswa mogotsi ke la motse ba mo feta batho bazalwane. Phena le na tsamaile le na o jile le yena. Tsamantse go fedintse le yena. Haleluya. Amen. Ntle lo senya nako re tlo bitsa Awuzandile ke makhelwane. Haleluya. Amen. Afite le yena jalo ka dotana fela. Are hanyane fela ka mofu Awuzandile. Kwena Sedilaka Bonisete Tina Sedilaka Bonisete Tina Sedilaka Bonisete Tina Sedilaka Bonisete Tina. Batswadi ke a le dumedisa ka lebitso la ntate la Moba. Amen. Batswadi nna pelo ya ka itlile bohloko e le ka nnete. Amen. Batswadi ha ke tsebe gore ke tlale kae. Ke tlale ke reng ke se ka reng. Amen. Batswadi ka nnete non dokumente ho nna ene se makhelwane fela. Amen. Non dokumente ke ne ke monka ska e mong wa bana beso. Non dokumente motswalle ngwaneso go bala ka khotso modimo a mpa o etse hantle. Amen. Amen. Mamantswe a matla tswa makhelwane o samientse ka khotso modimo re tshepa jwalo. Haleluya. Haleluya. Amen. Nathi bazalwane ke bitsa bana ba tsamang le bona ke the psalmist ke ma tsamang bona mo go tsamang tentse ke MC ya ke ntse ke etsa tsamang le bona ka mehla yohle ba ntshetsa ka sefela donka pele bana baka tlontsa fela hanyane fela matsidiso ka sefela. Haleluya. Amen. Jesu inkosi. Sebeti bakatile
amandla masha wafike ekuseni my God sebethi baqedile ngawe wafike ekuseni ezokupa amandla masha wafike ekuseni wesethi baqedile ngawe Jesu wafike ekuseni ezokupa amandla masha. Hallelujah. Hallelujah. Fitla useng Jesu bazalwane. Usise ba roqedile. Mpa fihle useng, afihle useng. Tlo ba singala kwa nyanga ba kone fa very short bazalwane. Re tlo bitsa Mooki Dr. Mnisi. Hallelujah. Ke ena tlo bolelang ka philo ba mofu hanyenyane fela. Dr. Mnisi. Hallelujah. Sa go betse ka khotso bazalwane. Sa le khotso mo a leng teng o matsong a modimo. Hallelujah. Amen. Ke le senya nako ya rona. Ke tlo bitsa ragadi wa Nontshukumente. Ke ragadi ke na a representant family leloko. Ko ba phutego fela immunose ka sefila fela se senyane fela tla re mo sefelang teng. Ragadi ba sa re fa hanyane ka Nontshukumente. Ko ba sefila go tloa phutego. Dime apa Mathemba ndingu-anti kaNontshukumente. Hallelujah. uNontshukumente bazalwane ugulile kakhulu. Sizamile uNontshukumente bazalwane simnyusa simehlisa bazalwane. Simgijimisa kodwa. Kodwa uNontshukumente bazalwane usihlulile. Bazalwane nabantwana bethu abamameli xa umkhuza umntana bazalwane.
umntana kabhuti wami yena bingumuntu ebelungile kodwa bazalwane abamameli bona abantwana bethu kodwa ngasendlini bekehlonipha. Sithi xa sithetha naye ingathi ngumuntu kodwa ovile umtyili uNonsukumende bazalwane. Bazalwane andinamagama andiyazi bazalwane Hallelujah. Hallelujah. Hey, batla ke tlhopha bana bazalwane la utlwa o la jwang gagadi. Uliswa ke ngwana. Hallelujah. Bazalwane ke se senyana go bazalwane ya go nyaona tje. Ke fitlela go nyana ya bohlokwa. Ya o tlobitsa mhlanka modimo. A tloritisa a re banditse dipelo tsa ntse go beileng. Le minute go wa tshwere dipelo di robeile. Dimoya e dubegile bazalwane hloka modimo moruti batho ke bana ba hloka Jesu ba fodise ntate ba fodise kopa sifile phuthe ke tla itjarela sefapano sena kama e tla ke tla itjarela sefapano sena kama e tla sejara ke sejare kama sejara ke sejare kama Hallelujah. Amen. Libitso la morena Jesu haleboko. Amen. Wa tseba ke batla ya lentsweng ka bogutshwane fela motsamaisi mosebetsi Jesus. Ke rata fela bua mantswe a mabedi a mararo thapameng ena. Wa bona ha o le motho o phela lefatsheng lena. Ha o etsa dintho kaofela o tsebe hore ho na le nako e leng hore o tlo fihla ho yona mo moya mo o tlo a ruana le nama teng. Amen. Ha ke tsebe hore lehodimo le sheba le bona eng. Mohlomong lehodimo a le thola le sheba Nonsukumente le a celebrate. Mohlomong lehodimo a le sheba le kebisa dihlo ka lebaka la diketso tseo re di etsang. Wa bona ha o ya lenyalong batho ba kenya di-invitation card. Re kgone ho itukisa re preparela lenyalo. Empa lefu lona ha le kenye invitation. Ke ka hotho lefu ha le kokote ha le na nako ebile lefu a le hlomphe. O na le ditjhelete kapa ha ona tsona lefu lona le o emetse. O dula Bikhaosong kapa o dula Mokhukhung lefu lona le o emetse. Moprofeta Isaiah re ka lefu la morena Uzia ke ile ka mmona Modimo. Ha ke tsebe maemo a lapa la o eme jwang. Ha ke tsebe bophelo ba o boeme jwang. Empa wena o ka nna wa fetola mantswe wa re ka lefu la Nonsukumente ke tlo bona Modimo. Re ke ba le verse ka bogutshwanyane ke se ke be ka e halelele. Amen. Ke tlo bala buka ke a Johane kgaolo ke a boraro. Timana ke a 16. Hallelujah. Yona e ba le ya re hobane Modimo o ratile lefatshe ya kalo wa ba wa nehelana ka mora wa ona ya tsotseng a inotsi. Hallelujah. Wa bona hantlentle e re ke se ke be ka bua ka ya ithobaletseng. Hobane ya ithobaletseng yena o sa hlobotse kobo ya bophelo o sa kene boemong ba seboya. Wa bona hantlentle ha motho a tsoseng ha tsebe nako a tlo tsamaya ka yona.
ha tsebe hore lefu le mo emetse o kae ha tsebe hore na o emetswe ke eng ha o palama tekesi ha o tsebe ha o palama terene o emetswe ke eng ha o tsebe o tla ruswa ka monyako bo latela no ntsukumenta ke tseng empa lentswe la modimo le re hobane modimo o ratile lefatshe a kalo wa bona ke kgathalle o tswa bofebeng kapa o tswa jwaleng empa modimo wa o rata mohlomong le wena ena ke turning point ya bophelo ba hao modimo a ye rata hore bophelo ba boemo bongwe o batlang o so tsebe ka lerato la hae halleluja lebitso la jesu a lebokwe a ke tsebe ke kopa re kwale mahlo re le bao bohle wa tseba hantlentle ntate ha ke rate bua ka motho a soleng ba ke mflope kwetsweng ke batla o bua ka rona ba santsa le ba phela hore re lokise ditsela tsa rona hore mohlala kgahlana le moloki wa rona re tla be re ene jwang le modimo wa rona ke rata fela o bua mantswana hore tulo ho thweng ke dihelete le tulo ho thweng ke lehodimo e teng Hallelujah. ha se bo makhelwane ba tlo kenya lehodimong ha se baruti ba tlo kenya empa ha o amoetse morena Jesu pelong ya hao jwalo ka morena le mmoloki wa bophelo ba hao lenyelo lona le tlatla le o jara hobane modimo o ratile lefatshe ya kalo wa ba wa nehelana ka mora wa ena a tswetseng a inotsi hore bohle ba dumetseng ho yena ba se kebe bana ba be le bophelo bo sa feleng hona o bolela hore le ka nqano le ditla o na le bophelo bo sa feleng nama ena e bopue ka letsopa ho na le mohlanama ya rona e tlo kgathala moruti ho na le nako e leng hore ha re ya ngaphesia re tlo e siya lefatshe le ditjhelete tsa rona di lo re thusa matlo a rona a maholo a no re thusa empa ha o amoetse Jesu wa bona na ha ke bona lefu ke bona tsoseletso ha ke bona batho ke bona memeya ba tlang Jesu ke kopa ha o le monana ke qetile ho rera ke kwale bibele ya ka metsotso o qetela ke batla hore ha e ka ba neng o teng mona o batla go amoela morena Jesu jwalo ka morena le mopholosi wa hao ke kopa o phamise letsoho la hao ke kopa o phamise letsoho la hao raise up your hand lehlonolo la kena ka tlung lehlonolo la kena ka tlung a kena Jesu o tlo fetola bophelo ba motho ona ke motsotso e leng hore motho o tlameile o nka qeto ka ona ena ke motsotso e leng hore motho o tlameile o itukisa hore mohlang o kenang ka hara koloi yao ya o qetela o bolo kopana le yena ke kopa bohle ba phamisitseng matsoho le isa le morao le re morena Jesu re a o amohela pelong tsa rona jwalo ka morena le mopholosi wa rona ngola mabitso a rona bukeng ya bophelo hore mohla letsatsi la bofelo o tlo fumane mabitso a rona ka lebitso la morena Jesu amen ke kopa etsa thapelo kgutshwane morena modimo ke bana ba hao ba kgutlelana le wena ba re ba batla ho lokisa ditaba le wena hobane ha ba tsebe nako ya bona ya ho tsamaya morena modimo lo seng hona ke kopa mabitso a bona a thole bukeng ya bophelo wena ha o lahlane ebile ha o phokane ebile ha o phokane o modimo ya ikgethileng ka gare ho modimo e teng wena o modimo ya sa hlolweng ke letho fetola maphelo a bona ka lebitso la morena Jesu amen ke a leboha batswadi Hallelujah. Ke leboha moruti o menahane bishop ka leboha ka mantswe a ntate modimo o etsa ntle ntate ka leboha la bona ke bazalwane ke fitile maphethelong siyayivala sizobiza o sis Kim no sis Karabo batle ka pele ebe ba re fa item e ba ntshwereng itlere ka moramo be ke bua re ya kae hallelujah bateng ha batle ba tla pele ba le teng sister Kim sister Karabo amen Hindu kulu memo
siya ngoba zonke izono ebengizenza namhla zizobalwa ebusweni bakho phindukhulume moya oyingcwele phindukhulume Karabo. Bina mana bakana. Kim. Hela. Karabo. Kim mbyale. Apa boni yena ausi. Kim wana na yana. Athuwetsa lanjwa. Hela. Bua. Karabo ke eng man? Karwa sa. Karabo. Nahlamo lefapheng la Sebokeng mo. Ntate ntse batho ba ofisitse. Hela. Hey bo, maponisa ka lepato. Kwena mekhuleke. Oh ngwana. Mme se ka senyetsa nako me ke mosebetsing. Jowe ho tsala jwale. Tike, emalweng. Ma'am. Ke mohlomong. O ntshwarele mena. Motho a entseng re tshwarwe ke maponesa tje ke monna o wa. Emelang tate. A re nna kwa hao. Are. Thola. Don't touch me. Do you know who I am? Don't touch me. You better stop texting. Qetellong ya teng. E tla re tshwarela phuthego. Le se ka mokgwa ke mosebetsi ka teng. Dimaletsana. Maponisa ntate. Mokushukuthi fetsa majita mshikashiko wa queen. Mashitobanzi bo etsana. Kushukuthi ke spanela queen labo majito. Queen ke mpapa isambu drugs wabo. Entike tla meka mzamele bomzala nyana ba tompetsa mu drugs. Sona mama ayini. Kamosi. Sure. Babo majito. Jwale le ka spanela man. Mo mission o sempo le place majito. Go pontsha ba di mission majito. No, re sale. Aga kena majito. Ya mara tshwarelo.
mama, at least iphuzo salingana. Okay, nanga wait. Eyi wena kaze kwama-drugs unisesisithenga baba naye isiphinde sisakuhlala. Hayi mara ngiluzile kancane. Angithi bakidnappile bokungadli. Bengadli, bengine-stress, I was being tortured. But you're not the only one who had to make sacrifices. Nami bengithenga ama-drugs. Baba. Bothenga ama-drugs for ini? Angithi kuze bakwazi ukukhulula wena. Did Queen give you that ultimatum? Yo, but at least I wasn't busted. Sure, she's heartless, yazi. Yo wena, bengithukile nje ukuthi amaphoyisa mangangibamba lapho. Ngimncane kanje. Yazi uQueen, I so wish ukuthi la akhona ayofela. Leso sikhiya leso, bamkhiyele nifahlele emfuleni. Futhi umfula ungcono basisele olwandle. Singatholakali. Usile yazi, usimoshile. Now I have bruises, I have scars every time ngisibheka like that experience ne-torture le iyabuya. Ungayivumeli ukuthi ingene, yabona nami ngiyazama ukuthi yazi ingangeni. Plus now we're going back to school. Senzela umekezi noma we're doing for umekezi noma umekezi. And our parents. And ourselves too. I hope we learn from that experience. Sure. And we need to pass because we wasted a year. Ish. But at least we're in matric. We should get distinctions. Sizele tertiary, sifana into eziningi. Then after that we can focus on music. Oh, singayenza media vele lapha into. Yabo? Evarsity ne? I think it's going to be simple. Yabo? We should make our parents proud. No make it wherever he is.